Вот у меня есть такая справка, могу ли я с ней пройти? Это на антитела. Справка об антителах нет. Совсем, то есть я не могу вас пообедать с Нет, ним нужен поесть. QR-код. Ҫапла ик эрнене яхӑн. Анастасия антителӑсем пуррине тӗрӗсленӗ теста чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче илнӗ. Ун хыҫҫӑн кӑшӑл чирӗпе тепӗр хут чирленӗ. ПЦР-тест панӑ, вӑл вирус пуррине палӑртман. Анчах та вӑл ку шӑпах ковид-19 пулни пирки иккӗлентермест. Чир паллисем ҫавсемех: ӳт температури пысӑк пулни, вӑй ҫукки, шӑршӑпа апат тутине туйманни. Я знаю, что у очень многих такие Эпӗ чирленӗ хыҫҫӑн сипленме каясшӑнччӗ, реабилитаци тухасшӑнччӗ. Анчах QR-код илейместӗп. Никам та эп чирлесе ирттернӗ тесе йышӑнмасть. Пӗтӗм анализсемпе инфекционист патӗнче те пултӑм. Ку ыйтупа ман пата килмелле мар терӗ. Настя пеккисем нумай. Пульницӑсенче тухтӑр патне лекес, тӗрӗсленсе сиплев, больница листи илес тесе ҫынсем сехечӗ-сехечӗпе кӗтсе лараҫҫӗ. Черетсем вӑрӑм. Сывалнӑ хыҫҫӑн Настя антителӑсем пуррине тӗрӗслеттернӗ. Анализне илнӗ хыҫҫӑн мӗн те пулин тумаллах тенӗ. Хӑйӗн историне Инстаграмра пичетлесе кӑларнӑ, ыттисенчен пулӑшу ыйтнӑ. Унти хуравсене курсан тӗлӗннӗ. Я не ожидала того отклика, который был. Эпӗ ман пата ҫавӑн чухлӗн ҫырасса кӗтменччӗ. 500 ытла ҫын ҫак ыйтупа кӑсӑкланчӗ. Ман пеккисем питӗ нумай иккен. Настя, манӑн та ҫавӑн пекех тесе ҫыраҫҫӗ. Чирлесе ирттернӗ, анчах кӑшӑл чирӗ пулнӑ тесе палӑртманнисем ҫавӑн пекех йышлӑн пулнине пӗлмен те. Такой шквал Шӑп ҫав тапхӑрта тепӗр темиҫе кунтанах республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та антитела шучӗ пысӑк пулсан ҫынсене QR-код памалла тесе пӗлтернӗ, сӗнӳ панӑ. Республикӑри сывлӑх сыхлавӗн министерстви тата Чӑваш Енри цифра министерстви ун йӗркине, алгоритмне шутласа кӑларнӑ. Федераллӑ ведомствӑсене вӗсене пурнӑҫа кӗртме ыйтса ҫырнӑ. Считаем, что однозначно Эпир пӗр эрнере йӑлт тишкерсе тухрӑмӑр. Ҫынсене G-иммуноглобулин анализне памалла тесе палӑртрӑмӑр. Ӑна пӗтӗм тӗнчери виҫепе, единицӑпа шутлӗҫ. Кайран тӗрлӗ ыйту сиксе тухасран ҫакна аккредитаци тухнӑ икӗ больницӑра тума йышӑнтӑмӑр. Анализ кӑтартӑвӗсене илсен тухтӑрсен ятарлӑ комиссине пухмалла. Вӗсем пӗрле пациента QR-код парассине татса парӗҫ. Йӑлтах антитела шучӗ мӗн чухлӗ пулнинчен килӗ. Вӗсене пӗтӗм тӗнче тӗслӗхӗпе виҫепе шутлӗҫ. Хальлӗхе вара ҫак йышӑну пурнӑҫа кӗриччен кашни лавккарах чирленине, антитела пуррине, анчах QR-код ҫуккине ӑнлантарма лекет. Ҫапах кашнинчех киле пушӑ алӑпа тухса утма тивӗ.